Ma ọ sẹ, ẹmwata ma wẹ ne ọ ma ta. For example, okpia mwẹ okhuo, uwẹ ẹghọ mwẹ okhuo, u na do biẹ nẹ, ọ na si ọmọ ni wẹ irẹn mu, wa tie ẹbọ gie okpia ni, ẹ sẹ ọre egbe. Wa na erhunmwu dan gie okpia ni, ẹ sẹ ọre egbe. Let's say the truth. Do ma na rẹn, ọ na deceive wẹ wẹ irẹn mwẹ okhuo. Ẹhẹn, evba ẹmwẹ vbe ye. But ọ wu wẹ na rẹn ẹghọ mwẹ okhuo, just because wẹ usẹ ne ọ biẹ, u na ya mu ẹko, ọ na wẹ irẹn mu. Okpia ne ọ mwẹ okhuo gha sẹ ne ọ biẹ, don't go there. Don't even dare to go there. Because okhuo ne ọ sẹ ne ọ biẹ nẹ, ẹko gha la ọ, ẹ kpan nọ, abi? So, gbẹn uwẹ ghi rẹn uwẹ sẹ ne ọ biẹ, ẹ mu ọdẹ rẹ. Go and carry your own husband. Wa do a ye okpia ni go vbe keke wẹ ọ ma mu ọmọ. Ẹ i kpia ya o, ne ọ do jo okhuo vbe do ya zaghe a marriage ne ọ susẹ build. Do ma na rẹn, how many of our men na ma ghi rẹn ẹghọ mwẹ okhuo kpakpa inọ? Ọ da, iran ma na mu ọvbokhan ladian. At least, you be wise woman na, u must to rẹn ẹghọ mwẹ okhuo. Or u investigate since usẹ ne ọ biẹ, because u gha biẹ ne ọ dẹrẹ ẹ mu. Ẹmwata Osanobua ma wẹ ne ọ ma ta, ẹ mu. There is no amount of prayer ne uwa pray. Osanobua na miẹn oko accident, ghẹ ta erhunmwu ne u na ghe ọkpẹ, ẹ o, erhunmwu wẹ sẹtin affect ẹ. Number one, uwẹ ẹghọ mwẹ okhuo. Ọhọn ne ọ do gbọ ta wẹ iran ma rre wẹ, ọ khẹke ne u ta wẹ u kue. Ọ khẹke ne u ta wẹ u kue, especially ma ni rre ẹvbo ebo, ma gha mu ọdọ la ẹvbo ebo, okhuo ọvbehe gha do biẹ ye otọ ju ta. Ma ni rre ẹvbo ebo, ma ma gualọ wẹ, do uwa ma rẹn, wa ni rre Nigeria, do uwa ma rẹn ne uwa rẹn. Ikhuo ẹvbo ebo ma gualọ wẹ, ẹ o, usẹ si ima, because agbọn ya wa winna vbe ẹvbo ebo, agbọn ya wa hustle, ọna ẹ gha vbe iye ima. Ni okpia na mu gbiga ne iran, iran mu okhuo iran guan. Ikhuo ẹvbo ebo ma gualọ wẹ. Everybody have to know that one. Any okpia ne ọ rhie okhuo ba okhuo ẹvbo ebo, te ọ mu iye ba iye. This is not a gha vbe iye ima olden days level. No. Ikhuo ẹvbo ebo ma gualọ wẹ. Do uwa ma rẹn ne uwa wa rẹn. Wa na wa rẹn wẹ ikpia wa ke ẹvbo ebo rre ọghọ mwẹ okhuo. Wa na zin uje evba yo ayọn o. Ikhuo ẹvbo ebo ma gualọ wẹ. A vbe welcome uwa. Wẹ, ne a koko gha re, ẹ o, ma koko gha re. 'Cause ma ru sẹ ne ima sẹ lele iran. Many of them, a rẹn iran vbe iran mwẹ emwi rhọkpa. Ebe ni ne ọ ya die owa ni ikhuo mobọ wẹ ni eso ni bun. I ma wẹ ya nọ o eso. Avbe iran ni do a rhie okhuo eva na, ikhuo rise iran. Iran ni rhie okhuo eva, ikhuo ma mwẹ jobọ ne iran ru ne iran. Iran ni ma rhie okhuo eva. Ma vbe iran ni rre ni ni do a ta wẹ na two wife. Wẹ na ghe background ọghẹ, a story ọghẹ, okhuo rhie ebe nẹ, okhuo help vbe owa, okhuo help vbe iwinna, okhuo zagbọn ne ọ ma. A two flat ni ne ọ ya yo ni ne ọ mu wẹ rre ni. U na ro ẹbe igho okhuo bun sẹ vbe uwẹ. So, ma ni ikhuo ẹvbo ebo, ma ma gualọ wẹ. Egbe ya wẹ ya support message na. Ma ma gualọ wẹ at all. Ma ma gualọ wẹ because especially ma ni vbe salt and water, ma i vbe tina ya je odọ bo. Ma i vbe zẹ godfather, ma wẹ godfather a khian ni ma. So, ọdọ bi ma, ma wa họn mwẹ. Ne ima ya họn mwẹ odẹ rẹ, ma họn mwẹ okpia ne ọ mwẹ mẹ 20. A wa rẹn ghi ma ghi yan ẹn, erha ivbi ẹre, iye ivbi ẹre ghi guẹ, ọni ma gualọ. So, ikhuo ẹvbo ebo ma gualọ wẹ o. Wa na, okpia na ke ẹvbo ebo rre do mu ẹko ne uwa, you are your hoe. A i vbe gbe ne wẹ ye family ni. Awa, ọhọn ne wẹ gha re president vbe akhuẹ, we don't care. We don't care because ima susẹ lele iran. Many of them, okpia i ya rhie igho evbare ne ọ ma sẹ. Ikhuo lu igho vbene a miẹn wẹ iran mwẹ ọdọ vbe owa vbe ẹvbo ebo. So wa i te wa rre from nowhere. Because u bẹghe ghe ọ be gedege. Because u bẹghe wẹ ọ be state. Wẹ vbene ọ ya susẹ. Eso a lele okpia plan vbe ẹvbo ebo. A human hair. A human hair ni ne uwa mu ju uhunmwu. A human hair ni ne uwa mu ju uhunmwu, ọ ghi gie iran ghi dọe. Iran lele ikpia bọ owa vbe Ẹdo. Imẹ ta ẹmwata ma uwa na. Because uwa ni, vbene I ta na na, ẹ wẹ ta tama mwẹ emwi ne ọ sunu nọ. Iran na lele okpia zẹ uma mwa agbọn. Ọ ghi iran de a bag 200 euro, ne uwa na de a bag 100,000. Iran lele ikpia plan, ọ ghi iran wan amẹ na amẹ. Iran je supermarket, iran gualọ amẹ ne ọ cheap sẹ. Yes, ikhuo ẹvbo ebo ma gualọ wẹ. Ma vbe mu nene ọmọ, a mu, ẹ o, a mu. Because uwa gha ọmwa rua. We don't need it. Ma susẹ lele iran, whether good or bad. Okhuo ma na mudia ne okpia ẹvbo ebo, a vbe gba rre owa ne ọ lọghọ emwi ke ma nẹ. A wẹ na gele lu igho vbene okhuo ya lu igho, na gele a ta si iran, vbene okhuo ya ta, vbene uwa ya gha rrie owa. Uwẹ wẹ iran mẹ te rrie owa vbe 20 years. Iran mẹ te rre. Okpia gha mu egbe ghi irẹn rrie owa, okhuo suẹn diet, a suẹn manage. You know, daddy is going to Nigeria, we need to manage. A suẹn manage, do wa ma rẹn ne uwa rẹn, wa ni rre Ẹdo, wa ne ọ khẹ ni ikpia ẹvbo ebo a do ne uwa mu nẹ ẹko ne iran. Ovbi erha wẹ irẹn mu, wa threaten iran. Wa do scatter marriage iran wa vbe ẹvbo ebo. Marriage ne iran su sẹ yi. Wa ru sẹ ne iran miẹn, iran rẹn egbe, iran mwẹ ebe, eso iran mwẹ ebe. One room iran ke, eso a rre fo, iran rre obọ government, iran miẹn ọba miẹn evbavba. Ne emwi ya ma ne okpia, ne okpia ni ghẹ rrie Nigeria. Wa do a wẹ, wa do biẹ yọ, if you no carry your pikin, e no go ever better for you. You no know say you get wife? Yes or no? Kevbe ẹmwata. You no know say you get wife? If you like, dey 100 years, you reach to born. U gha biẹ ne okpia ni mẹ su sẹ lele, ẹ accept your money. Awa. Ikue. Because uba wẹ. U te wẹ ne ọ si mẹ a, mẹ ne ọ su sẹ lele irẹn vbe ẹvbo ebo. Ne ọ te si mẹ a, ne ọ do rhie uwẹ. Ọni wẹ te gualọ na. Ọni wẹ te gualọ. Ikhuo ẹvbo ebo wa su sẹ lele ikpia. Ikpia, ikhuo ẹvbo ebo ne su sẹ lele ikpia, out of 100, ọ ma si ma 10. Ẹmwata Osanobua ma wẹ nọ. Emwa eso ra ẹgogo, ẹgogo agbọn iran mwẹ ẹvbo obọ. But a wẹ iran mwẹ owa eva vbe Ẹdo. Ọ manage lele. Wa wẹ, sister ẹkpo na wa mose 300, ọ wẹ, eo, sister Iyore, ọ gha gbe o, eo, ọ gha gbe na, a si ma dẹ kpe cement eva vbe owa. Erriọ iran ya manage, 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 manage. Ọdafẹn na vbe do a do business. A khian do business, u do ghe manage ni khuo lele ikpia manage. Especially ọdafẹn a khian so container business or Euro to Euro business. They manage. Iran gualọ cheaper chicken ukpọn ne iran dẹ ne ivbi iran mwẹ ki, just to raise the man up. Ọ wa suẹn rrie owa nẹ, wa wa gbọn fo, because wa bẹghe ọ mu container rre, ọ yin zero. Imọto ni ne ọ yin ni, nọ vbene ọ ya miẹn igho ne ọ dọe. Eso igho na pay ne emọ, ọ koko mu ne ọ dọ, ne ọ dọ ya suẹn life. Avbe mẹ miẹn. Ọkpa vbe dọrọ 10,000 euro na mu ne ọ koko vbe ighi vbiẹ ẹre, ovbi ẹre sẹ 12 years nẹ, ọ na vuẹ ladian, ọ wa ọdafẹn mwẹ miẹn ya suẹn ke container. Ọ na vbe rhie owa vbe akua ne ọ wa wa vbe mu ẹko nẹ. Ne okhuo ẹvbo ebo wa do accept, ẹ sunu o. Ẹ sunu o, ma ẹko vbe ẹvbo ebo. Anybody, wa gha video na gi iran vbe Ẹdo. Wa na wa mu ẹko na ka te, iran kue, ma ni rre ẹvbo ebo kue. Ẹ o, ma kue. Wa, ọ na rent owa nọ, you are your home. Ẹ sunu. Ọ ma rre ma o, ọ ma ma rre ma o. A sua ghe owa ọkpa ma vbe iran tie vbe ẹvbo ebo. Ẹ sunu. Mama, a wa, a su sẹ ne iran gbe. A su sẹ ne iran gbe. Iran rhie igho evbare gie uwa vbe every month. Wẹ nene okpia, u do rhie igho evbare ne okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo vbe every month. Nọ ẹ, ọ lọghọ, a ke miẹn okpia ne ọ rhie igho evbare ne ima vbe ẹvbo ebo. Iran rhie nọ ọmwa. A wa manage, a ru emwi kuku gbe. Ikhuo eso rrọọ, ọ na rre gold vbe yan ne iran mwẹ, but a wa mwẹ gedege vbe owa. Ọkpa okhuo dan, wa i sẹtin be gedege ni. Ọ rhie igho ne ọ ya dẹlẹ gold ye egbe. Ovbi ẹre ma fi owẹ ye owa, ọ ma ghẹ okpia vbe. So, ne uwa la wowo, ma ni rre ẹvbo ebo, ma ma gualọ wẹ. A dede gualọ wẹ at all. Ma gualọ wẹ. Ma gualọ wẹ. Ọdafẹn ima wa mu ẹko ne uwa, secret forever and ever. Wa vbe la evba. Ma ma ni dẹ, 'cause a gha to bẹlẹ na la vbe egbe ikpia ẹvbo ebo. A na miẹn uwa, okhuo vbe gha tie la ne iran sef, a wa fi iran re. Especially okpia ne uwẹ rẹn vbe mwẹ ebe. Ne ọ ma mwẹ wawa. Ne ọ ma, ne trouser, eso trouser ọkpa yan gha jọ. Ọ na rre perfume, eso ma mwẹ, okhuo do kpẹ wan. Wẹ gba wẹ nẹ wẹ, because wa wa miẹn igho fi, ọ fi Hummer Jeep. Hummer Jeep ni na kue miẹn wẹ igho ọvbokhan rẹn, iran gha 5,000, igho ọvbokhan rẹn gha 4,000. So, ma ma gualọ vbe ọ wẹ o. Wa họn, ma ni rre ẹvbo ebo ma gualọ wẹ. So, ọ wa rre, ọ na wa khama wẹ ghẹ ẹvbo ebo ye kere. Wa danmwehọ. Ọ wẹ irẹn mwẹ okhuo vbe ẹvbo ebo, rhie picture ghẹ gu mwẹ ne u hu mu ye YouTube. Wa ya, 'cause ikpia rre mwẹ okhuo vbe ẹvbo ebo rrọọ, eya wa mwẹ okhuo vbe ẹvbo ebo. Ọ na wẹ ẹvbo ebo yẹn kere, ọghọ na wẹ ọvbokhan irẹn, erriọ ma love ẹre, erriọ, 'cause iran fo ne ọ to ghe ma wa, erriọ rhie oghọghọ ne irẹn, erriọ ẹ respect irẹn, erriọ ikhuo ẹvbo ebo ma, wa mu picture ọghẹe ne u gia mu ye Facebook. Okay? Uwa investigate, ẹ de yọ vberriọ. If not so, ọ money yẹn, ọ khian ọmọ ne mwẹ ra, a vbe kue. Ọmọ ọkpa ni mẹ miẹn. Ẹdẹ ne imẹ i miẹn ovbi ẹdẹ ọkpa, ọ si Sharia lele ovbi ẹdẹ ọkpa khian. You know, we, my sister, kọ, ebo na wẹ i mua. Ọ wẹ, Sister Iyore, I mu, I miẹn vbe bus stop, ọ gha vbiẹ. Almost, I ka do de emwi na miẹn, ẹdẹ ọvbehe na vbe miẹn. Ọ na do ukpọn nene Idibo e. Ibo ni na gua si Sharia khian, Sharia na ya dẹlẹ emwi vbe ẹki. I na wẹ o. Na, wa mu sẹ, uwu ya gbe eto, ọ wẹ, uwu ya gbe eto. Uwu ya mu, ọ wẹ okpia ni ka mu ma favour mwẹ, na ni vbe mu nọ vbe vbi ore. I na gha advise the boy. Na no be say akhuẹ emwi vbe ma nuẹn. Wẹ ya rrie okhuo vbe Nigeria. Ọ wẹ no, God forbid. Don't try am. Many of them, many, many thousands. Because iran i gha mwẹ owa nẹ vbe Nigeria, ọ vbe ghi iran vbe ẹvbo ebo, iran ghi ghi iran o. Iran ghi ghi iran o. So, emwi ne u rẹn gha ru wẹ, ẹ wo ovbi ogieva wẹ. Ikhuo ẹvbo ebo wa sẹ usẹ lele ikpia. Usẹ ne avbe iji ma sẹ lele ikpia vbe Nigeria ne kherhe ni khin. Ọ gha ja appointment, ọ na miẹn failure, ma viẹ ne iran vbe uwu owa. Ọ gha kpa gha rrie, ọ ma na sẹ owa nẹ, ma rri evbare. Eso rrọọ, igho na pay ne emọ vbe school, ẹ ma pay 1 naira one day. Ọvbokhan ọ tobọ ẹre pay ẹre. Ya wẹ ne iran call baba ne u do danmwehọ. Ivbi ẹre ke je school, ne okpia mẹ zighe school one day. Ne okhuo ọ zighe school ni. So, a wa rre wẹ, wẹ wa do biẹ ye evba. Wa i gualọ evba. Dẹfe ne ọ mwẹ owa ne uwa do biẹ iran vbene okhuo gba bọ ẹ. Eni okhuo ni rrọọ, eni ẹn rrọọ, ọ fe okhuo rrọọ. Owa ni ne uwẹ wa bẹghe ni, guest house or hotel, or two flat or one flat. Iran vbe okhuo ni ọ gba bọ ẹ. Ne uwa viọ aro ye egbe iran rre. Wa rhie ibude ne iran wẹ brother la wowo. Dọ ọvbokhan wẹ mwẹ uyinmwẹ, dọlọ uyinmwẹ ọghẹe yi. Rhie ibude nẹ, u gha rhie ibude ne iran vbe họn. Ẹn, wa ru egbe kẹkan, ovbi ẹre wa sẹ wẹ bu wa kọlẹ wẹ uki gberra wẹ, ikpan nọ, isẹ ne ọ biẹ, wa bo uwa yi, just like that. Ọ gha rhie ima ya duẹ vbe edian, even by now, ya mu eyẹ nẹ. Ẹ vbe ọghe unu, ya mu eyẹ nẹ. God bless you. A wa ta ẹmwata, wa i do a mu ikhuo ẹvbo ebo ye obalọ. Many of them, wa viọ iran ye uwu obalọ. Iran ghi mwẹ oghọghọ ne ọdafẹn iran ya ke Nigeria rre. Wa do a call iran vbe 2 o'clock, call iran vbe 3 o'clock. Your husband no tell me say he get wife. Ikpia vbe mobọ ta ẹmwata, ọ ta ma ghi mwẹ okhuo, wa kue nia. Ugbẹn wẹ ghi rẹn ne ọ mwẹ okhuo, why you no leave the man for the woman? Why you no stay away? Why? Why una dey do that kind thing? A i wa gba wa jọ, ghe ọdẹrẹ owa khẹ, wa wa kha kate. Wa wa miẹn erha na kate na ke ẹvbo ebo rre, wa ya je short skirt lẹga iran wa. Wa ya je short skirt. Wa ya jọ lẹga compound iran ne ọdafẹn rre make na toast uwa. A i vberriọ, a i vberriọ, u gha miẹn ọmwa dọ, Osanobua, owẹ ne okhuo ma na rẹn osa, erriọ vberriọ oya ẹre. So emwi ne uwẹ gha wa kọ, even wẹ da ye rrie agbọn vbe arriavbe, erriọ Osanobua vbe ya wẹ, wẹ, a vbe miẹn wẹ otọ. Ne da dọghẹ gualọ dobọ ẹre, ya ya kpọ ne ẹmwẹ okhuo vbe owa. So wa rẹn gu gualọ okpia, tap ẹre internet, ikpia vbe camp ne ẹmwẹ okhuo, tap ẹre internet, okay? Ẹre ne ọ wa clean egbe ẹre. Ne ma rẹn. Agbọkha vbe owẹ na khian. Hello.